Қайырлы күн достар. Қазіргі жағдайда індеттен құтылудың бірден-бір жолы вакцина алу екені бәрімізге белгілі. Осы орайда Халел Досмағамбетов атындағы Атырау университеті ұжымдық иммунитет қалыптастыру мақсатында түрлі шараларды қолға алды. Атап айтқанда, 1 шілде мен 25 тамыз аралығында вакцина салдырған оқушылар мен қызметкерлерге 30 000 теңге көлемінде бір реттік сыйақы. Студенттер үйіндегі бассейнге 50% жеңілдік. Студенттер үшін тәуелсіздіктің 30 жылдығына орай Нұрсұлтан қаласына 30 студент саяхатқа жіберу. Оқу ақысына 100, 50, 30% жеңілдіктер. 5 ноутбук. Шетел тілін үйрену курстарына тегін жолдама. Студенттер үйіне орналасу үшін 50% жеңілдік. Ендеше өз денсаулығыңызды қорғай отыра түрлі мүмкіндіктер мен сыйлықтарға ие болыңыз. Ауырып ем іздегенше ауырмайтын жол іздейік.